Javi. ¿Te toca? Paso. ¿En serio? ¿No echas nada? No. Pues nada, paso. ¿Alguien va? Joder, otra vez lo puto mismo, tío, que estaba a punto de ganar. Tú. Bastante que hemos dejado que te vengas. Era broma, chaval. Déjalo ya. David, reparte, anda. Marcos, ¿otra botella? Sí. ¿Qué pasa, Marcos? Estás raro. Mi hermana, que se va a casar. Hostia, felicidades, tío. Coño, ¡no! ¡No, joder! ¿Qué pasa? Su novio, su puto novio. Que algunos ya le conocéis. Sí, tío, el Perillas. ¿Qué pasa? ¿Todavía sigue con ese gilipollas o qué? Sí, sí, el gilipollas de Carlos. Mira, vinieron ayer a la noche a dormir a casa y estuvo toda la noche chillándola. Toda la noche gritándola. Estoy hasta los cojones. Me voy a volver loco, joder. Si tan malo es, ¿por qué no lo deja? Sí, ¿por qué no lo deja? Carlos, tío, mira, yo no digo nada. Pero a esa peña lo que había que hacer es meterle una paliza. Mira, pillamos los cuatro y le metemos de hostias. Yo me acuerdo que una vez... Cargárnoslo. Eso es lo que tenemos que hacer vosotros y yo, cargárnoslo. Bueno, pero tampoco te flipes, ¿no? O sea, a ver, pero ¿por qué no? El mundo será un lugar mucho mejor. Lo único que haremos es sacar la basura a la calle. Relájate, ¿no? Si no he hecho nada hasta ahora. Sí, tío, Marcos, relájate, tranqui, siéntate. Tranqui, tío, que fijo que eso soluciona, joder. Es que no sabéis lo que es, de verdad. Bueno, tíos, olvidad todo, ¿vale? ¿Quién va? ¿Vas tú, Aníbal? Estoy harto de este puto juego. Sí, tío, también me estoy rayando. ¿Volvemos al póker o qué? No, sus putos juegos, sus mierdas. Pringaos, flipaos de los cojones. Siempre rajando y luego me dais puto asco, cobardes de mierda. No te pongas así, ¿vale, Aníbal? Ha sido una cantada. No me puedes venir con vamos a matarlo, vamos a matarlo. Y acto seguido te sientas como si no hubiese pasado nada. A ver, tío, todos decimos cosas de esas de vez en cuando. No significa que podamos hacer lo que nos dé la gana. No, ¿y por qué no? Ya lo sabía. Tienes razón. Sois unos pringados. Va, total, que estoy con la rusa, pero la rusa potente. Y de repente que digo, hostia, ¿qué vienen por ahí? ¿Cuatro rusos? Y yo, a ver, no, cuatro rusos no. Y de repente, pero directos a nosotros, ¿eh? Y yo, va, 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 la rusa no me la toquéis, ¿eh? Y veo que vienen y que sacan así como una pipa o algo del bolsillo. Y yo, no, lo vais a parar. Y yo, vamos. A ver, David, tío, hoy no tengo ganas de tus historias, ¿vale? Pero que es verdad. Vale, o sea, estabas con una tía, os vinieron cuatro rusos y os intentaron sacar la pistola, ¿no? Sí, bueno, más o menos. Vale, ¿y luego qué? ¿Os persiguieron? ¿Es eso? Aníbal, tío, ¿pero qué has hecho? Ey, a que me quedan de puta madre. Joder, es Carlos, mierda. Ya ves, tío, quería ayudar. Lo he visto desde el coche camino a casa y... ¡Bum! Buena, tío.
De nada, ¿eh? Venga, ayúdame a llevarlo hasta allí. A ver, Aníbal, es que no ves lo que has hecho. ¿No te das cuenta? Bueno, tío, tienes razón, me he pasado. Mira, tío, te las devuelvo. Pero hostia, ¿qué vais a hacer? ¡Joder! Pues, cargárnoslo, claro. ¡Que no lo decía en serio! ¿Tú qué te cito? Ah, sí que lo decías en serio. Lo que pasa es que no tenías cojones para hacer nada. A ver, tío, no te das cuenta, esto es una locura. Esto es ilegal, vamos a ir a la cárcel. No necesariamente. Nadie me ha visto, tío. ¿De verdad? Y tampoco va a salir de aquí, ¿no? Y bueno, si nos pillan... Bueno, ya es tarde, ¿no? ¡Desahógate, joder! ¡Estáis todos locos! ¡Marcos! ¡Marcos, joder, diles que me suelten! Es por Alicia, yo... seré más romántico. El más romántico. Romántico, ¿ves? Tío, ya le habéis asustado. Tío, diles que paren. ¡Puto cabrón! ¿Vas a cargarte al padre de tu sobrino? ¿Vas a dejar sola a tu hermana? Ahora me escuchas, ¿eh? ¿Por qué crees que habíamos ido a vuestra casa? Va a ser niña, ¿sabes? Soltadme. Soltadme y os juro que no diré nada. Vamos. Por tu hermana. No, Marcos, a ver. Marcos, escúchame. Marcos. ¡Eh, tú! No, a mí no me metes... ¡Mierda, joder! Mira, todos tenemos que mancharnos las manos. Juro que no voy a decir nada, pero... Ven, ¡déjame que me... ¡Ven, joder! Come on.